Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu Ministériu Obras Públikas atu konstrui parajen iha Jardín BJ Habibie, nune'e vizitante sira bele estasiona transporte ho seguru. Ligadu ho preokupasaun públiku nian kona-ba la iha parajen ba vizitór sira hodi estasiona transporte iha Jardín BJ Habibie, maka Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu ba Ministériu Obras Públikas atu konstrui parajen iha Jardín BJ Habibie hodi fasilita vizitór sira bainhira vizita jardín ne'e. Sin, ya. Preokupasaun ida-ne'e la'ós preokupasaun, ya, husi komunidade sira de'it, hanesan autoridade mós preokupa ba fatin ida-ne'ebá, tanba fatin ida-ne'ebá, ita halo fatin ida ba públiku, liuliu ba ita-nia oan sira ka ki'ikoan sira bá halimar iha ne'ebá, ne'e. I primeiru fatin ida sorin mai ita halo hanesan parajen ne'e, fatin parajen para bainhira kuandu inan-aman sira hodi sira-nia oan bá iha ne'ebá, sira para tiha hodi bá iha ne'ebá. Maibé no fim, liuhusi Ministériu Obras Públikas dezenvolve fali fatin ne'ebá, sai fali fatin seluk ida. I la'ós ona parajen. Hanesan autoridade sente triste. Maibé ida-ne'e maka akontesimentu atuál ne'e. Maibé autoridade, hanesan autoridade buka nafatin meius ko'alia ho Obras Públikas para haree took espasu sorin mai futsal nian, haree, tuan, haree took para, haree took bele tau fatin iha ne'ebá ka lae. Mas ida-ne'e hanesan opiniaun de'it, liuhusi husi autoridade nian. Maibé tanba ami mós la iha kustu ida ke atu kobre ida-ne'e, depois buat hotu-hotu agora iha dezenvolvimentu ba sentrál ida-ne'e sei hela governu sentrál, liuliu Obras Públikas. Ne'e planu iha, ha'u mós ko'alia beibeik. Mas só ke la hatene, haree orsamentu ne'e. Orsamentu sira tau iha tinan ida-ne'e ka la iha. Quer dizer que hanesan autoridade buka para atu bele rezolve preokupasaun komunidade sira. Hanesan autoridade buka nafatin solusaun ka resposta ba komunidade sira-nia ezijénsia. Ne'e hanesan autoridade nia obrigasaun tenke buka dalan. Agora dalan mak ida-ne'ebé, dalan Ministériu Obras Públikas. Rekorda katak antes ne'e Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Rodoviária, halo sensibilizasaun iha terrenu no fó sai ba públiku katak hahú loron 7 fulan Abríl tinan 2025, bandu transporte para liu minutu 5 iha estrada públiku husi Rotunda Prezidente Nicolau Lobato to'o Ponte BJ Habibie. Octaviana Isidoro, Andrea Caldeira, GMN.